fell-awen ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. Ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i yal yiwen akked yal yiwet. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d deg Uhellil 34:19: Ɣas aṭas n tlufa i d-ittɛeddayen ɣef uḥeqqi, lameɛna Ameɣlal ittsellik-it seg-sent merra. S taɛrabt iqqar-d: كثيرة هي بلايا الصديق ومن جميعها ينجيه الرب. Wagi d lweɛd i kečč neɣ i kemm, i nekk, i wikad merra yettwaxtaren, i wikad merra yellan d arraw n Sidi Ṛebbi. Aṭas n tlufa, xas aṭas n tlufa i d-ittɛeddayen ɣef uḥeqqi, lameɛna Ṛebbi iweɛɛed-aɣ d akken a ɣ-isellek seg-sent merra. Akken tebɣu tella taluft deg wacu ara nettidir neɣ ad nettɛici, akken yebɣu ihubb-d waḍu ɣef tmeddurt-nneɣ neɣ tabuciḍant ɣef tudert-nneɣ, ɛlem d akken Ssid-ik yezmer ad tt-yessusem, Ssid-ik yezmer ad s-yamer ula i lebḥer, ad s-yini: "Sers iman-ik, susem ṣṣut-ik." Awal n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, iweɛɛed-aɣ, iqqar-d d akken Ṛebbi mačči d amdan akken ad yeskiddeb, neɣ d mmi-s n bunadem ad ibeddel ṛṛay-is. Je t'encourage i wakken ad treṣṣiḍ allen-ik fell-as. Yahucafat yeẓẓul i Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, err-aɣ-d ttar seg waṭas-agi n yemdanen i d aɣ-d-izzin, axaṭer neɛya, u yerna ur neẓri ara d acu ara nexdem, lameɛna allen-nneɣ reṣṣant fell-ak." Yessuter i Sidi Ṛebbi di tẓallit-agi i wakken ad s-iṭṭef afus, i wakken Sidi Ṛebbi ad iḥareb fell-as, axaṭer yura deg Wawal Iqedsen, iqqar-d d akken Sidi Ṛebbi ad yettḥarab fell-awen, kenwi ad tsusmem. Yahucafat yenna d akken mi d-yewweḍ ɣer teswiɛt iweɛṛen, ɣer teswiɛt n ḍḍiq, iwala snat n leḥwayeǧ di tmeddurt-ines. Iwala d akken yeɛya, u yerna ur yeẓri ara acu ara yexdem. Ur yezmir ara ad iqawem s timmad-is netta. Lameɛna, mačči kan d ayagi, iwala daɣen deg yiman-is ur yeɛlim ara d acu ara yexdem. Mi yexdem yiwet n lḥaǧa, yennum ixeddem-itt, iqqar-as: "Allen-iw reṣṣant fell-ak", neɣ "Allen-nneɣ reṣṣant fell-ak." Atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, di tmeddurt n tikli-nneɣ deg ubrid n liman akked Sidi Ṛebbi, aṭas n tlufa i nezmer ad d-nemlil, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ar ad d-nemlil di tikli-nneɣ, ama deg yexxamen-nneɣ, ama deg uxeddim-nneɣ, ama di lɛalaqat-nneɣ. Lameɛna lweɛd n Sidi Ṛebbi ass-agi yeqqar d akkenni ad k-sellkeɣ seg-sent. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, neɣ bɣiɣ ad m-d-iniɣ, d akken reṣṣi allen-ik ɣef Sidi Ṛebbi. Wali Sidi Ṛebbi. Buṭrus, mi akken iwala Lmasiḥ iteddu-d ɣef waman, yenna-yas: "Ma yella d keččini, amer-iyi-d ad d-lḥuɣ." Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d akken Lmasiḥ yenna-yas: "Ruḥ-d." Mi yebda iruḥ, ireṣṣa allen-is di ccexṣ n Yasuɛ Lmasiḥ. Yebda iteddu ɣef waman. Atmaten-iw, a tiyessetmatin ɛzizen, yal tikkelt ad nreṣṣi allen-nneɣ ɣef ccexṣ n Yasuɛ Lmasiḥ, nezmer ad nelḥu ɣef wuguren-nneɣ, nezmer ad nelḥu ɣef tlufa di tmeddurt-nneɣ, nezmer ad nelḥu ɣef mkul lḥaǧa. Netta iweɛɛed-aɣ, yenna-k ad teddum sufella n izerman, sufella n tɣerdmawin, ur ken-ittaɣ ula d acemma. Lameɛna nwali Buṭrus d akken, ay atmaten, a tiyessetmatin, yekkes-d allen-is ɣef Lmasiḥ, iṭal ɣer la situation-nni, iwala di lebḥer, iwala di lemwaji, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar dɣa yebda yettaɣraq. Sidi Ṛebbi i tṣebḥit-agi yebɣa ad k-icejjeɛ a gma, yebɣa ad kem-icejjeɛ a weltma. Kečč ahat i d-isɛeddin di teswiɛt iweɛṛen, kemm ahat i d-isɛeddin di ḍḍiq, di tlufa, deg wuguren, nekk ur ssineɣ ara tudert-ik, nekk ur ɛlimeɣ ara s tmeddurt-ik. Meɛna ɛlem yella win yeẓran mkul ḍḍuruf n dagla-k, mkul ḍḍuruf n dagla-m. Yeqqar d akken Sidi Ṛebbi, ɣas akken aṭas n tlufa deg wacu d-ittɛeddi uḥeqqi, Sidi Ṛebbi yettsellik-it seg-sent merra. Sɛu ttiqa di Baba-k yellan deg igenwan. Sɛu ttiqa di Lmasiḥ d akken yezmer ad yexdem kra n tɣawsiwin di tmeddurt n dagla-k, ahat keččini ur tent-turǧiḍ ara, ahat kemmini ur tent-turǧiḍ ara. Ayagi sɛu ttiqa, reṣṣi allen-ik deg-s. Arǧu-t netta, ad d-iger afus-is, ad k-id-isellek, ad k-ibarek, ad k-yerfed sennig wuguren-ik. A gma, a weltma, sɛu tiqa deg-s. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, ar tedwilt nniḍen.